Talat kızı, bizden sınıfı kimya және биология пәндерінен сабақ береді. Әрі сынып жетекшіміз. Сабақты мазмұнды, тартымды, әрі қызықты өткізуге тырысады. Зертханалық немесе практикалық жұмыстарды бағдарлама аясында жүйелі жоспарлайды. Сондай-ақ, химиялық күрделі ұғымдарды өнеркәсіппен байланыстыра отырып, қарапайым тілмен жақсы ұғындырады. Тихана химиялық жағынан ғана емес, сонымен қатар экологиялық жағын қарастыра отырып, үлкен даярлық пен терең білім береді. Сынып жетекшісі ретінде имандылық, адамгершілік, табандылық, елін, жерін сүйетін ниет қалыптастырып, күннен күнге эстетикалық талғамымызды біртіндеп жақсартып отырады. Әділ, адал, қажет кезінде қатаң талап қоя біледі. Еңбегінің нәтижесінде 2016 жылы ауданымыздың үздік педагог сайысына қатысып, бас жүлдені жеңіп алды. Тек бұл ғана емес, сонымен қатар облыста өткен үздік педагог 2016 сайысында бәсекеге түсіп, жүлделі үшінші орынға ие болды. Сонымен қатар 2016 жылы облыс сайысында өткен химиялық калейдоскоп сайысында алтын мұғалімнің шәкірттері бас жүлдені жеңіп алды. Яғни, алтын мұғалім тек жоғарғы білімді елін қана қоймай, оны жоғарғы түрде насихаттай алады. Яғни, алтын мұғалімнің әрбір шәкірті жаратылыстану ғылымдарына деген үлкен сүйіспеншілік пен махаббатқа ие. Сондай-ақ, алтын мұғалімді оның оқушылары сол үшін жақсы көріп сыйлайды.